Aylık bir tuğanımız Mambet Tokta Mambet Orozo ulu. Vatandaşı Aytıştın en gencesi Gökürök küçüğü Kutman Sadıbakasov. Anda biz Aytış baştaylı bizgen ağayın turgun dem verip Karaçı gözümüz gömböy jatpayбы момундай çoğulgan sen de el görüp biz da jakşılap Aytış kuralı 9-8 alıp kalbaylı tetigin akındarday jöndönüp Artında çıktık ököbüz Artında gelgende tigin aman taybay kemöngdönüp Turgan жерden ırtava takındar bizdin tol tovuz Irmenen tol turalı ortongdun elmenen tol boy jatsaң ortoңuz Bирок biz jakşı söz aytalı dep Jakşı söz aytalı desek ele kalıstar jatta bolat eken deyt biz oşonusundan korkobuz. Eme korkboymun birok tuğandar koldoçu jurtum sen barda. Kantip jazgany bırdap kalayın oşo jalpı jurtum el barda. Ha men Kırgız dep bilem kanımdı, Kırgız dep berem canımdı. Apaman artık körömün, apaman artık süyömün ağayın jurtum kalkımdı. Baldarın seni sağındı, ey batır Kırgız barsın mı? Bugün ürmeden koştop keteyin uşun rası kılıp jalpındı. Açuçu kalkım silersin Aytışta bugün bağımdı. Handa Aytışalı jakşılap bir жылдай çıkpay sahnaga halkım akındar alakanındı sağındı. Akınga jurtun süygüskön kayra Kayran akıngan elin süygüskön Jaratkan Kuday karaçıganday jakşı sayasat jürgüskön Ağayın jurtum sen gana akınдар çıkkan gezinden ak beylin bilgisken Jakşılap tondu giygisken at jakşısın mingisken Bирок sileridey çoğulgan el jurt görböstön bizdi pandemiya boldu güygüskön Sileridey kutmanduğun eldi görgönde kuvanıp kaldım men bugün kut düşköndöy tündüktön Kutman ilim kandaysın İçine beri karap koysoңçu Salama etam ağalap kantip salamı malik albaysın Tevetey giysen kalkına tetigin asmanda jarık aydaysın El görgön keste karaçı sen da kulpuru vazırıp tolkundun Anan atayın virüs jugup ketmesin dep antiseptik sepken janagı kuvattın orduna gelip oturdun Aman bolçun altınım Artımdan inim arıstanım jol borsun Bugün kuvattap süröp karaçı kutmandı kalkım koldorsun Ağaң da seni koldoyt da antkene artıman erçip tompoyup sen dagı mendey tolgonsun Anam baya canımda jürgön gezimde tübümdü menin azırak içkin desem bolboysun Geldin aldına Oy karaçın ayanbay bir şart tüzülüp Halkın kanagam canında men akırın ırdayım süzülüp Oy bu maken akınır akırınır ağırdaçı
Kеңирээк алсаң дем алып кемериң кетер үзүлүп. Ой, теминип атат акындар, термени мынча жаттайбы. Артында биздей жаштар каңагайын алакан колун чаппайбы. Чак жарылбай элиме, чаманы бир аз чактайлы. Ақтан бұйрық болбосо, макең антисептик сақтайлы. Ей, бәрекелді. Жайрасынан да қызыл тил, жағыма Құдай күчтөн бер. Бирдүктү кыргыз эсемби бир жыл айтыш күткөндөр. Ой, бул жылы тапшырма жазбай балдары тажатса дагы түткөндөр. Алтардан берки доордун агымында сүзгөндөр. Кагандар өткөн доордун кадырында сүзгөндөр. Бул жагын айта кетейин. Бук болуп жайда көлүмдө булганган жеке түшкөндөр. Кыш келип калса чыйрыгып, үйүнө чейин ыш кирип үмүттүн көбүн үзгөндөр. Короосун бузуп ак үйдүн, быйыл ковидтин белин бүккөндөр. Өкмөткө шайлоо болгондо, өрөндөш биздин бала деп өзүнүкүн түрткөндөр. Айтыш угуп чер жазгын, интернеттеги айтышты сөзмө сөз жаттап бүткөндөр. Кытайдан келген мамбетим, кызыл экен май бетиң. Сени кулпурган буудан деп айтып, кутмандың элим тай десин. Калтар байырдайын аган канатың бир аз жай десин. Алкыны бырдап турасың, карачың ашкемдей балпайып. Балапанды өңөрдөктөй басканың сонун балпайып. Эй, керемет кыргыз алдында кете көрбөң алтайып. Эй, келеми кызыл тилдиң эл алдында, бүгүн кыргызым үчүн жан чалып. Жылдызбек болбой мен бүгүн сенин сөзүңдү жатам түшүнүп. Алдымдан рас турасың сендан ага деп сыйлап кичирип. Анан кеп айттың мага сен азыр кетпесин деп кемериң мындан үзүлүп. Мен эл үчүн ырдайман мейли кере жутам абаны, мейли кекиртек кетсин үзүлүп. Кырсык бүгүн жолуккан сыяктуу болду кырсыкка. Октолуп аттың кутманын сендан ок салып алып мылтыкка. Бүгүн бир буралып элде сайрайлы буке, окшошуп булбул деген чымчыкка. Анан менин өзү тоом коюп семиздеп коет. Кантейин журтум кантейин тешик күлдү жыртыкка. Карасам сенин кардыңды, алдыңда турат салбырап. Анан өзүм ага тийишип кайра өз багын мейли жандырат. Бирок биз эл үчүн гана ырдайлы. Сен дагы чоңойсоң иним буйруса чоң акын болуп келесиң.
Anam o sapsarı bolgon çapandın elder emni üçün giyip jüröt debesin. Men atayın aytışkan alıp çıkkamın, al oşol aşıra alatamdın elesi. Ey barakelli. Hazır pandemiya kaptadı, karasagar bir artıştı. Elge kıyınçılık gelgenden geçender elden kaytıştı. Olimpiadanı toktatkan bul virüs, birok toktat algan jok aytıştı. Uşunday kıyın günde aytış jasagan, negizi men kıyındarga aytam alkıştı. Emi bugün Çыңгыз atamdın tuğandar tuğulgan günü turbayбы. Al jönünde da kiçinemiz azırak akınдар koşup urdaylı. Alamda jalgız alt Çыңгыз agan eçkim teң emez. Tomuktay toğulur öte köp birok Aytmatıf jalgız everes. Aytmatıftın ardayım koldop albagan elemez. Atabız al eçkimden da gememez. Ak kadrına jetbesen gözün ötör baytaldan. Koroğundogu kozartık halkın taladan ottop jürgön arkardan. Karadeniz Baykal'dan men üçün sar çelek artık çaypalgan. Kırgızdın ar bir ayılın artık biz üçün tetigin alıskı Beijing Şanghay'dan. Anan aytmatı artık biz üçün al oşola alanda jalpız alkardan. İlgerin akındın bir oz gemi dep yekin el birdey çavuşkan. Kayran akındın jalgız sözü dep epteşişip tavuşkan. İlgeri bilesinger akındardı xandar canına gengeşçi kılıp alışkan. Bir eleng utkan baygesin al bir uruğun eldi bayıtkan. Ordu bölök bolgon akındın anın okup jüröbüz tarıhtan. Bürok azırkı zaman başkaça, anı ayttırбай bilbey tuyabız. Ag üyge deleng akınдар gengeşçi bolup berişmek. Bürok attatbayt bizdi geç kaçan, arga jok tagdırga moyun sunabız. Bürok katıktуу dele başçı jok, oşon üçün akınдар uşintip toylorga ыңырдап чыгабыз. Bürok biylike meyli barsak da жаңара жolda kalsak da tek kadang el üçün kızmat kılabız. Demi kağılayan kutmanım, biraz sen jayırdaysın sozulup. Senin ar bir aytkan gevingen agayın jurat koşulup. Komuzun alıp bulgutman jakşı sözlerim buratты. Ünüdan ukmuş bulbulday geltirivir daytkırattı. Anan ançalık çoyula verbe kutmanım. İlgeriken aytışlardın kadimki kasetası sıyaktın. Maşralımın deyt özün. Oy bunun ançalık dilenger emez. Aytmatıf dep ayttın adamda biyge veres. Bürok Aytmatıfты dаңктаган, Aytmatıfты baraktagan aşıken bolçu sen emez. Oy aşralıday zalkardın, oy bul başkasına teң emez. Anday zalkardın maksatına teң emez. Marjağın aytpay koyun bul çakçasına teң emez.
Bulcu başı keminde kuvalap jetem artınan dep bayke kursanttan ötüp kettin bi. Halkını başı keminde o bayken Amantay ustatlardan öttün bi. Aşıralığa tengeysin çirkin ayarca kanalız göçtün bi. Ağam dep жүrsөм өзүңдүң агалардан сөз билги. Ошол ашыралы залкардын булбулдун шакирттериң олтурат, сен булардан өтүп кеттиңби? Козураак бир добуш агайын элге карачы керек экен укканга. Söz çıksın özünden gökürökö tutkanга. Жаңағын айтат акындар жан дүйнөлөрдө кут барда. Асылым байкем мамбетим алкынып келдиң бул жерге арыштап кенен чыкканга. Сен ашыралының айтпастан айтышып жетчи кутманга. Ne dep sözdü başladın, tegeli val dep kutmanga tetiri sözdün aytkanın. Ağağa peylin mınça barıp şunça bolsa kutmanım aman bolgun arstanım. Emne jaman beken aşkemdin jamanın alıp tartkanım, dastanın alıp aytkanım, komuzum alıp koluma, bir de koz sözdürdüm tartkanım. Biz артından ушундай из калтырбасак ким калтырат? Ашы кемдин жанадан ырлары менен кутмадым айтпастан ошол дастаным. Ой баракелде убакыт агаларымдан өтпөймүн. Амантай байкемдин мен өзүм а деген сөзүнө жетпеймин. Елесі болып тұрсам да бирок мен өзүмдүн ашы кем болуп сеспеймин. Бирок акындар айтат турбайбы, акыйкат менен чындыгы сайрап өтсө жаманбы, сахнадан издей жумдуну. Эмне айталым бираз көкпөбөп, алысы менен ырагы. Кече Коңурбай алдап чапканда, кансырап манас жатканда, кайрангана кыргыздын катырып шоруп атканда, чоронун баарын өлгөндө, чогулуп эл жұрт көмгөндө, агада кыргыз чыдадың, барысбек каран кайтканда, эсил кайран кыргызым, элес айдан качканда, мында да кыргыз чыдадың. Анан Чыңгызхан бөлүп чапканда, каны кайран гана кыргыздың, каны сууда якканда, мында да кыргыз чыдадың, чыдай берип кыргызым, көп болду сенин чыдамың. Камчыбекти даргаң асканда, кайран гана кыргызым Кытайга үркүп качканда, сай-сайда калып сөөгүбүз саныбыз калып ассанда, анда да кыргыз чыдадың. Касым Төрөкул Жусуптай аталардың улутчул деп акканда, атайлап барып алардын алдынан көрүн касканда, анда да кыргыз чыдадың. Кечеки болгон согуштан алдың кычепте болуп да, баатырдык кылып жатсаң да, баркыңды билбей коюшса, курал болуу болуска, анда да кыргыз чыдадың. СССРдин тушунда Кудай жок деген учурда 70 жыл кыргызым канатыңдан кайрылып калдың сен ошол карасаң, орустардан айбыгып анда да кыргыз чыдадың. Анан эгемендик алганда, эл болуп баары майрамда, саясаттын 30 жыл сасыгына чыдадың. 5-6 дая жоонун басымына чыдадың. Быйыл пандемия келгенде кыйын болуп элдерге, Элмирбек Зайыр сыяктуу акындардын туугандар өткөнүнө чыдадың. Чубага ажы сыяктуу асылдардын эчен бир кеткенине чыдадың. Чыдай берип кыргызым чыдамдың экен чыдамың. Кудайда жакшы көргөн элине көп берет экен чыдагың. Эме биздин да итибиз чөпчейт буйрусаң эмең аз эле калды чыдагың. Бирок чыдап отурбай, ынтымак менен билигип, буйруса бутуңа де турар убагың.
Bayke bayanda can düğnelerdi göz öpkör. Ağayın eldin aldından ayetişip bugün söz ötkör. Ayetiş albasan kıskalav, ayetiş albasan kıskalavandan aylına var da tezektir. Emin ağayın cürtüm aldında bugün karaçın ayetmatıf gelgen gün eken. Alı kul ölüm gün eken. Uşunday mülgündürde emine jetsin karaçı. Ağayın yurttu suygunda aylanayın canaga. Halkındındağı düğümümde camağından kıraydım. Jakkavastan şıraydım. Javdın elget tınaydım. Irdap dursan jakşıda ağayın eldin kırmeni. Sıylap dursan jakşıda ah batasın kalkındın. Tındap dursan jakşıda jetegin elçi yulunun. Jetebiz birdey baktıda emin alakança ağayın. Akınındır şattandır altına gelgen duvağı. Asılların çamçamdır bayke bakında burada oldum sen. Bayke gece temkesin de var bir bayke vaktandır. Ayetmatıftın ayetasın ayetmatıfçın kız atavız. Adaviyat talasın güldü tüp çağın akçamı. Ey barak elde, barak elde. Uludan kalgan salt eken, uludan kalgan nar eken. Karaçın alakan çap çatpayın ağayın kırgız mart eken. Çırgalga jetip biz dağı balki bugün yıldızımız cansaken. Malinin urda oturgan Mamdettin şaygan çaken. Bizden ırda ırdap jatavız. Ağayın eldi karaçı sıyla ırdap jatavız. Ergitip çapsan alakan eminegen oy kapavız. Barınan oğlum bat elesde bizge barındına vergene bakalım. Barak elde, çok rahmat. Alın sarılsın basan ağanı gelen de kutban geçinen alın sabah sanalı. Halkından Mambet akındın açılıptır aranı. Oy toğuda tom kutmandı meyli toğdoy bolsa da karanı. Sumsaybayt kutmanın indin sağa sunulu turat baranı. Hatımdar tögülü vurdap koyselen senin oyuncan emni barele jatta bana. Tegiz eldin içinde termaytsan kulak kanağı. Sendey tengsin begen baldardı biz tetri göstöy çavalı. Dal bastap kalbayanda biz dayınımızdı tağlı. Senin da sözün tügönü baratat koyandan arka varalı. Al bakıngan okşuş ot bulağa ıstın kayağı. Omuzlu geçke koy bulay vermey kutmanın tezinen ırdap çavalı. Sen de katulap getip parasın karasan bulut çamanı. Durup kançalık kıynap tursan da kançan hareket kılıp tursan da ağandın senden kutmanım artık rak baranın. Ey barak elde. Akşağınday boldun bu günde. Karaçaydın üstünün bayge kalkıganday çamanı. Ey barak elde. Çok rahmat, kol çavlar bolsun, büyüğünüz bak aytışa satar getdik akınga.